Me jisu baro disciple teve pa goro, te meha papa kopua te hum te garasenes. E jisu he gunaha kahiko bono me aba hupora patatana no bona. Na teo kaskas. A aba vai na popona ava avaava, sinte o avava, kaskas. A hikta aba kikis bona, e rova beori butada te sein. Amaa perua maavuri to kisriori bona bua kurine a bua mone bona sein. Eo rahi kurus va kisnana bona sein va kurine a tas boha va kisnana bona sein va mone. A abapona a kis kurus. Me a hikta abato to ante tea ato a tomanin bona. Te mami ma mi bon Io nana teo kaskas a te Pede oriorele batana, para mosko mana batana bona sui ne, bono vai o kakaniwa. Ere jisu he e gunaha kahikoa bono bōt, mea abawai a pa taravanana wanani nā no bene jisu, me pa waka kawo nā tewe, me pa no suruvu mō Me jisu pa sueki bona hata. Taun hata, ta wusko Me o teivai a hopo pa koarawa Jesus, baiko ko te huna na wagi gina oha. Ko koe ana, ata beto ra kina mante na? E nana hinu na mante a hene ne E nri gui te heri heri kia Me Jesus pa hivi bona. E te ye a hena man? Me ve pa boha wen. A hena e hobo ora. Te ata e mo bero. Me pa uku ukuki bene Jesus. E overe goe te awa kota vushuri bari. kahi bono humbona. Otogus wa sungu na suru vairo horori ere ere na pehavora. Me ora pa uku waki kiski bene jisu. Wa na me kamanam Wa manata ni kamanam enamre hopo Me jisu pa vamanata kiribono kiri bono hata, me pa tavus kahi bono ote. Me pa hopo te o Wa sungu na ante rori bono 2000.

E ori hei nā te jīsū, me ori pā tara bona o te iwai to hoporoho o rā o beru. E ove hei te a hio, o wakukona tewe o tutubin, para nā uhu vahāni bono hobo hobo. Me ori pā nābu. Me amāta wānwai to tara bona taba to tapaku, pā nā. Me ori pā no sōi sōi kiri bono me hoaba bona taba to tapaku ki bona abawai a hopo rā, para o Me pa ukuki bene jisu, e overe kakahi bona rijin teori. Me jisu he he nana teo au a roho he teve. Me pa ukuki bene jisu, e bona. Eve he jisu na bona, me pa Ahiki, entro vosu hati abanoas man. Andre no kiriori bona kiuva ja